Seneta wa Meru Kathuri Murungi narombete thirikari utiira ni kwithira ikiyukia matali ya marito ukaria akari na utonga bwo uri wagagia bwonekete kwithira bwite manta mentere cia Maili Saba na inya wadini ya Kirua na ari gicigone kia Buuri na arakari bethirite bakiyirwa ndithia cio. Augite kioto kia muntu wonthe kwithira kiwirirwa ukaria akiathira thirikari ni batire kwithira ikiongela kathari utiira thiri ni kwithira icokera. Akiariria akari ba Maili Saba kuri kumwe kurumiritue wagagia na wamba bwa ng'ombe, Seneta wa Meru Kathuri Murungi naariritie nteto ino akiuga thirikari ni batiri gukaria Mukenya na utonga bwake. Tumeweka sheria pia, ni vile haijafuatiliwa mpaka leo, na tunaifuatilia. Ilikuwa na ile senator ametuacha 2 months ago, 3 months, Cheptumo, akasema raia mfugo yake ikiibiwa, serikali inarudi, ina compensate hiyo mtu. Unaelewa? Raia akiuliwa, serikali inafanya nini? Na hata tusifike mahali raia anauliwa na magharamia hao wako hapa. Kwa nini mwananchi auliwe? Na tuna serikali. Ugante bona twina askari baingi guku na andu baingi bojori guku ndo. Unajua mimi haina haja unilinde. Mimi mwenyewe niko na askari wangu. Nukwelewa? So, kira kina haja ni mwananchi namenyerwe. Kinya bukeja utukaria gwite gwinthe platoon yonthe. Alafu tweta bwite kabisa butikaronekana bwikaragia raia iji tena, hakuna kitu tunasaidia. So, itukwenda mono askari, thaa ii twitite ku register 10,000 new police officers. Aja gwakwa kambi nene buru na itwirwa askari a nkuruki 100 baturage aja gukaria antu betu. Nkuruki Kathuri nameneretie karikari arua aria bamwe bakari kugwatwa nontu bwa kwandamanira haki yao. Na kama kuna watu wameshikwa juu ya maandamano, tafadhali waachiliwe hata kesho. Haina haja ushikwe na faini ya nini? Maandamano ni haki ya raia, ni haki ya mwananchi. Antu bara bonthe bagwati barekerue, ethuri mbeca bakwenda bejere keni, nkabanenkera mbeca bakwenda. Nonere, actually, niliona wazee wa miaka 70, unashika mzee wa 70 years, unamfungia yeye kufanya nini? Na nani alishika hiyo watu? Sisi serikali ya William Ruto, wananchi wetu tunalinda, si kushika na kufungia. Ibukwenda ningera Ruto thimu thaa ii. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera nteto cia Weru, ni ukambitaga ki Mutegi.